Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg saib thiab mloog txhua txhua tus na. Zoo siab ntau hnub no kuv coj nej sawv daws tuaj saib ib tug qaib dib uas quaj quaj ntawm nej pom na. Cuab tuaj zoo heev na, tus no tab tom muab coj tso poj, tso ob tug poj no, tus maum poj no lawv tus me nyuam thiab. Quaj zoo kawg. Cuab tuaj zoo kawg na. Cas yog tsis los ne, muab nqa tus koj los sim kom nws los nram no ho. Ub, tus qaib no zoo nraug kawg na, qaib dib na, quaj zoo kawg kiag. Xyoo no koj cuab tuaj tsawg tus lawm? Laib 16 tus lawm. Xyoo no laib 16 tus nkaus na. Qaib ces cuab tuaj zoo kawg li lawm. Qhov peb teb chaws no neeg coob dhau lawm, ua neeg cuab qaib xwb ces muaj yuav luag txhua yim los yog. Coj mus cuab neeg ces ib tag kis no ob peb pab li na. Yim qaib ces neeg cuab mus cuab los cuab mus cuab los. Tab sis tus no tseem cuab laib 16 tus thiab no ces cuab laib coob kawg kiag li xyoo no xwb. Tsaib no cuab laib tsawg tus? Tsaib no los mos xwb puas yog? Saib tus qaib no kom zoo na, leej twg nyiam no ib pliag yog qhia tus npawb xov tooj rau nej sawv daws, nej mam hu rau tus tswv, saib tus tswv ho puas kam rau nej na. Ib ces ntseg tiag tiag ib. Muab nws tso poj lawm, nws kub tim thaij ze zog. Qab dib xwb na tus no. Qhia koj tus npawb xov tooj no sab. Qhia kiag rau koj. 020 ces 5, 5244 ces 3065. Koj lub npe hu cas ne? Hu Zeb. Hu Zeb los? Yog leej twg nyiam thiab leej twg xav yuav no nyaj koj kam muag thiab? Yog muab txog nqi tej zaum kuj muag thiab. Yog li ntawd ces xyov puas muaj neeg nyiam. Yog nyiam nyiam thiab tej tug nws kuj nyiam thiab tej tug nws kuj tsis nyiam thiab tab sis mas qab nyiam nyiam, tej tug nws ho nyiam qua li no tej tug nws ho tsis nyiam qua li no kuj muaj thiab qab ne. Dab ntxawg twb tuaj txog yawg twb, dab ntxawg Nom Vaj yuav poj niam Nplog tod yawg tuaj, koj tus qaib no yeej zoo nkauj kawg. Hnub koj wb sib ntsib tod koj cuab laib tsawg tus kuv thiab, cuab laib ob niag ntawd xwb, ces los tas ntuj no ces yeej tsis laib pais li as. Ua li hais tus qaib no nyob rau lub zos Xam Phas Xais Moos Kham xeev Xeev Khuam na. Nyob rau peb zos tus qaib no ces cuab tuaj tshaj plaws li xwb. Quaj zoo kawg li. Leej twg nyiam no los ho hu tau rau tus tswv. Hnub no yog vas thib 9 lub 6 hli ntuj xyoo 2020 na. Tab tom sab sim muab coj los tso poj qaib dib. Es coj nej sawv daws tuaj saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm daim video. Nco ntsoov kuv like, kuv share, nias subscribe rau kuv channel. Muaj qaib dib qaib qus kuv mam thaij rau peb sawv daws tau saib tau pom ua ke, ua tsaug ntau.